Jaap, Jaap, Marco een oude in de mond denk ik. Ja, ik een andere. Ja, dat is paas, maar echt moet eraan. Die is altijd goed. Kom elkaar, beslaat, beslaat, beslaat. Keeper! Maar ik maak alle my god. Ja. Die man zegt het is aan de brommer aan de centrale, maar die jagers dat doen. Dat is super. Ja. Oh. Nee, nou werk joh! Is het eigen dag? Is zo lekker jongen, actie. Ja, lekker jongen. Ja, de die aan de... Oh, Ronnie. Oh jongen, dan jongen, kom maar! Ja, goed. Even hier op enkels. Denk ik, nou ja. Ja.